otro momento de esos que no puedo olvidar. Hubo una ocasión en la que... Lo que me gusta de estos postrecitos es que la preparación es la misma, los ingredientes también, y es muy fácil de preparar. Es tan aceptable en cuanto a sabor, es esponjoso. Si yo lo hiciera en el recipiente adecuado, estaría más esponjoso y creo que conservaría un poco más su humedad. Pongámosle. El detalle que no me agrada es que lleva mucha cantidad de azúcar. Este, en comparación a otras marcas, no se le siente tan artificial. Si lo comes frío, cuando uno come un producto frío, se puede sentir ya todos sus defectos, por así decirlo. En los comentarios les voy a escribir qué me pareció. Con el mismo video, vamos a esperar a que venga Fama y que pruebe un poco. Como si quien fuera que estuviera detrás de mí no quisiera alcanzarme, pero tampoco quisiera perderme de vista. Esto empezó a hacerme... Chao, Pero esta vez chao. giré rápidamente para ver quién o qué estaba detrás de mí. Mis ojos buscaron con desesperación alguna señal.